Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, sawv daws npaj siab los mus mloog thiab los mus xav txog qhov xov xwm tshwm sim uas yog qhov muaj tseeb tshwm sim los lawm. Hnub no kuv yuav los mus piav txog qhov xov xwm ntawm Dej Nag thiab Dej Nag tus txiv Hmoob Meskas uas yog tus txiv Ais Paum. Qhov tseeb tshwm sim los lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, nej txoj kev xav thiab nej txoj kev uas nej cia siab hais tias nej yuav tos seb hnub twg Dej Nag thiab tus npawg Ais Paum ntawd nkawd qhov xov xwm ntawm no yuav tshwm sim los qhov tseeb yog qhov twg. Hnub no tshwm sim los lawm ib tsoom phooj ywg, nej los mus soj qab taug lw mloog thiab soj qab taug lw saib seb. Sawv daws yeej xav rau hauv sawv daws lub siab lawm hais tias muaj ib hnub twg yuav muaj qhov tseeb tshwm sim los hais tias nkawd daim movie sib aim no leej twg yog tus los mus tsim cov teeb meem ntawm no thiab yog tus muab nkawd daim movie no coj los mus tso rau hauv Facebook thiab hauv YouTube. Tam sim no tshwm sim qhov tseeb los lawm thiab tus neeg phem thiab tus neeg tub sab ntawd yog leej twg, nej soj qab taug lw na. Raws li kuv xav thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no, tsis hais leej twg los tej zaum yeej yuav xav ib yam li kuv xav thiab. Qhov uas muab nkawd daim movie no coj mus tso, tam sim no tus tub sab ntawd nws yog tus yawg Ais Paum ntag, hais li no rau sawv daws na. Tam sim no tshwm sim qhov tseeb los lawm vim hais tias sawv daws tseem cia siab hais tias tej zaum yog nkawd yeej sib yuav ua txij ua nkawm raws li qhov nkawd hais, tej zaum yuav tsis muaj qhov sib tso los yog muab pov tseg. Tam sim no tus yawg Ais Paum ntawm no muab tus Dej Nag no tso tseg lawm, nws tsis yuav ua poj ua sev lawm. Ces tshwm sim qhov tseeb los lawm hais tias yog tus Ais Paum no los mus ntiav thiab los mus ntxias tus muam Dej Nag ntawm no los ua movie liab qab rau nws coj mus muag xwb. Yog li no tam sim no nws nrhiav txhua txoj hau kev thaum nws tau daim movie no coj mus ua luam yuav nyiaj lawm, ces nws thiaj li nrhiav txhua txoj hau kev los mus tsim teeb meem rau Dej Nag thiab nkawd kom muaj kev sib chim, sib tu siab, nrog rau tej niam tej txiv tej neej tej tsav, kom sawv daws txhob hais tau tus yawg Ais Paum ntawm no. Ces tus yawg Ais Paum no thiaj dim ntawm Dej Nag mus. Yog li no tam sim no tus yawg Ais Paum no tau hais rau tus Dej Nag no hais tias, nkawd txoj kev niam txiv ces tu nrho txij hnub no mus lawm, nws yuav tsis soj qab taug lw saib tus muam Dej Nag ntawm no lawm, thiab nws yuav tsis nrhiav tus muam Dej Nag no, los yog nws yuav tsis khib los yog nws yuav tsis soj tus muam Dej Nag ntawm no lawm, vim hais tias nws twb tsis yuav ua poj ua sev lawm no na, nws hais li ntawd. Ces nws thiaj li muab tau 500 dollar coj los mus kho tus muam Dej Nag ntawm no. Tab sis qhov tseeb ntawm 500 dollar no yog nws faib cov nyiaj uas nws coj mus ua luam tau ntawd rau tus muam Dej Nag no xwb. Yog li no qhov no yog qhov tshwm sim thiab los mus qhia qhov tseeb rau ib tsoom phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj no, los yog cov phooj ywg uas nyob rau saum YouTube thiab nyob hauv Facebook na. Sawv daws paub hais tias tam sim no tus neeg tub sab tus neeg phem uas muab cov movie los yog los mus ntxias tus muam Dej Nag no mus ua daim movie liab qab ntawm no, ces yog tus yawg Ais Paum ntawm no ntag na. Nws yog tus yawg Ais Paum no, ces nws thiaj li nrhiav txhua txoj hau kev los mus tsim teeb meem rau nkawd na. Mas hais li no rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus paub li ntawd. Yog li ntawd tus yawg Ais Paum, kuv xav hais rau koj hais tias txhua tsav txhua yam uas koj ua los mus nrhiav teeb meem rau koj tus me poj niam cuav uas koj los mus ua cuav vauv no na, mas txhua tsav txhua yam yog koj tag nrho xwb. Vim hais tias koj yeej hais ntau yam los yog hais ntau lo lus hais tias tus muam Dej Nag no yeej liam, mas thiaj li liam tau nrog koj los txog hnub no. Tab sis kuv hais rau koj paub hais tias yog lawm, tiam sis nws liam mas nws liam nyob rau hauv nws lub siab xwb, thiab liam nyob rau ntawm nws tus kheej xwb. Nws tsis liam los mus rau teb rau chaw pom, nws tsis liam los mus tso rau teb rau chaw saib. Ho koj yog tus uas liam tshaj nws lawm 10 npaug na. Mas koj liam mas koj liam tshaj tshaj tiag tiag, koj thaa rhuav cov neeg, cov txiv neej Hmoob Meskas lub koob lub npe thiab rhuav sawv daws lub ntsej muag tib si. Koj los liam nrog nws xwb, koj los dag nws ntxias nws liam tag, twb tsis txaus koj, koj tseem coj mus tso rau saum huab saum cua rau lub qab ntuj no pom thiab lub qab ntuj no tau saib tib si mas txhais tau hais tias koj liam tshaj nws na, hais li no rau koj. Twb tsis tsim nyog lo lus koj yuav los mus hais tias nws yeej liam, es koj thiaj li ua li ntawd es neb thiaj liam los mus txog txij ntawd. Kuv xav hais tias lo lus no koj txhob lam hais lus saib tsis taus sawv daws. Lo lus no yog koj hais lus rhuav koj tus kheej thiab rhuav nej cov Hmoob Meskas ntsej muag xwb na. Koj yuav mus hais lo lus no ua dab tsi? Yawg Ais Paum, kuv hais rau koj na, qhov tseeb tiag tiag tus liam yog koj, vim hais tias yog koj liam tas koj cia rau hauv lub siab lub ntsws, tej zaum yog li koj hais. Tab sis koj liam tas nrog nws koj coj mus tso rau sawv daws saib txhais tau tias koj liam tshaj nws na. Nws liam mas nws tsuas liam rau koj xwb os. Hais li no rau koj. Mas tam sim no thoob plaws lub qab ntuj no twb paub hais tias tus tso cov movie no ces yog koj ntag no na. Leej twg los yeej hais ib yam nkaus li ntawd lawm, koj tsis tas yuav los mus keb tuas li. Hais li no rau koj xwb na. Mas ua tib neeg nyob mas tam sim no koj rhuav tag nrho cov Hmoob Meskas lub ntsej muag lawm. Tam sim no hu ua tus Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog na, yog nej cov Hmoob Meskas los tshwm ces leej twg los yeej hais tias nej los mus ua liam rau sawv daws tej ntxhais nkaus xwb no na. Lawv yeej hais li ntawd rau nej li xwb, tsis ntseeg los nej sim los xyoo toj nab no nej los seb mos. Pom dheev nej xwb ces luag tej yeej sib ntxhi nrov yaug hais tias cov niag ntsej muag Hmoob Meskas liam ntawd los ua liam xwb no na. Lawv yeej hais li ntawd nkaus xwb na, hais no rau nej na. Tus txawm tsis liam yeej yog neeg zoo neeg txim txiaj los yeej tau lub koob lub npe liam li na tam sim no na. Nej los txog xwb ces lawv txawm txim txiaj npaum cas los nej yog Hmoob Meskas ces koj yeej muab cov ntsej muag Hmoob rhuav tag lawm ces leej twg los yeej hais li ntawd, qas hlob hlob yau yau los yeej hais li ntawd rau nej cov Hmoob Meskas li na. Mas hais li no rau koj na, koj tsis tas yuav los mus hais ub hais no na. Ua ib tug txiv neej yawg na, Ais Paum, yus yog ib tug txiv neej yawg tsis tsim nyog yus yuav los mus hais tej lus ntawd thiab yus yuav los mus ntxias tej me nyuam ntxhais coj mus ua li ntawd na. Es txog thaum kawg ces yus ho nrhiav txhua txhua yam teeb meem los mus tsim kom sib tu siab kom sib chim es kom zoo muab tso tseg no na. Tam sim no tshwm sim qhov tseeb los lawm, koj txawm yuav hais li cas los yeej tsis muaj neeg ntseeg koj, tsis muaj neeg nrog koj tuaj koj tog li na. Kuj ua tus Hmoob Meskas los twb tsis tuaj koj tog li na, Ais Paum na. Lawv tseem hais tias koj yog tus rhuav lawv cov ntsej muag tag nrho no na. Kuv xav hais tias tam sim no nyob rau lub teb chaws Meskas, kuj ua cov txiv neej Hmoob uas yog cov txim txiaj hlo ces lawv yeej ntxub koj tas li na. Koj puas paub li ntawd na? Koj liam thiab tsis liam, yog tias koj yog ib tug neeg zoo koj yeej tsis liam na, koj yeej tsis yuav ntau tus poj niam npaum li koj na. Cov txiv neej Hmoob Meskas nyob rau lub teb chaws Meskas tias koj muaj cov zoo cov txim txiaj, luag yeej tsis zoo li koj na. Luag yuav ib tug poj niam xwb luag yeej hlub luag tus poj niam, luag yeej ua neej nto nqaj nto ntuj ploog nto ntsis na, kawg paus kawg ntsis, luag yeej tsis muaj teeb meem, luag tsis lam yuav sib tso ua nraug ua dig, yuav nrhiav teeb meem rau lub cuab lub yig li koj na, yuav tso 89 tug poj niam na, nrauj 89 tug poj niam li koj na. Qhov no mas hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no na. Leej twg pom tus yawg Ais Paum no tshwm qhov twg nej ceev faj na. Raws li nws tus poj niam hais tau ib co lus nyob rau hauv YouTube hais tias, yog nws tsis tseg nws txoj kev liam, es nws pom tsawg tus poj niam nws tau aim ces nws thaij sawv daws tej khoom coj los mus tso rau hauv xov tooj coj los mus qhia tus ub tus no, yog nws tsis tseg ces nws tseem yuav muaj teeb meem no na. Tus yawg Ais Paum no tsis yog tus neeg zoo na. Mas hais rau nej cov kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm nej na, nej sim ntsia seb ua cas lub teb chaws Amelikas tseem muaj tej tug neeg liam tag npaum li ntawd thiab. Mas cov neeg liam mas yeej liam na, hais no na. Mas sawv daws yuav tsum ceev faj, pom tus ntsej muag no tawm qhov twg sawv daws ceev faj na, sawv daws tej tub tej ntxhais. Ib tsam ces ho raug tus ntsej muag no ntxias dag ib yam nkaus li dag tus muam Dej Nag no na, hais tias yuav yuav ua poj ua sev ces muab me me nyiaj los mus thaiv qhov muag ces coj mus ua neem ua movie txaus ces rov qab mus ces tsim teeb meem kom muaj teeb meem kom sib tu siab ces kom zoo tso tseg ces muab tso tseg tsuav yus tau daim movie na. Koj ib nyuag phav nyiaj los mus ntxias tus muam dej nag no ua movie rau koj na, daim movie ntawd koj coj mus muag tau nyiaj ntau tshaj qhov ntawd na, koj yuav tsum paub li ntawd na. Koj puas paub hais tias cov ntxhais Hmoob Nplog nyob lub teb chaws Nplog no na, lawv ntshaw ntshaw tuaj rau nej lub teb chaws Amelikas teb chaws vam meej na es lawv thiaj li lam hais tias yuav tej tug thaub laus zoo li koj na. Lawv thiaj yuav tej tug thaub laus zoo li koj, mas yog lawv ntshaw tuaj rau lub teb chaws tim koj xwb. Ces tsuav yog koj pom li ntawd ces koj txawm saib tsis taus cov ntxhais Hmoob Nplog, koj txawm muab me nyiaj coj los mus ntim qhov muag ces koj los mus ntxias kom qaug quav ces coj mus ua movie, coj mus muag yuav nyiaj li koj mas nws tsis zoo na.